Muhammad bin Qasim Salim Al-Jufri
ربنا ان الله يتقبل جميع الحاجات ويغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي مرضانا ويقضي ديوننا ويبلغنا زياره الحبيب صلى الله عليه وسلم وعلى من اوينا وعلى من اواكم والى حضره الرسول صلى الله عليه وسلم سر الفاتحه. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي صل على يا ورضى عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي تغشانا بنورك يا ربي حفظ عنك وامانك يا ربي صل على محمد واسكننا جنانك يا ربي أجرنا من عذابك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي احطنا بالسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الله عليه السلام عليك زينا الأنبياء السلام عليك أتقى الأنبياء السلام عليك زينا الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زينا الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء
السلام عليك أصفى الأصفياء. السلام عليك أزكى الأزكياء. السلام عليك مراب بالسماء. السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك طه يا طبيبي. السلام عليك يا مسك وطيب. السلام عليك السلام عليك. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل إن كلا زرتم بما رجعتم. إن كلا زرتم بما رجعتم. يا أكرم الخلق ما نقول. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا عون الغريب يا عون الغريب يا عون الغريب يا حبيبي. سلام عليك سلام عليك أحمد يا حبيبي. اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله. يا نبي يا نبي يا رسول الله. يا
لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي. Orang-orang tua kita, para asatiz dan dipadatkan saja di bagian belakang, jadi yang di depan ini agak kosong. Karena sepertinya tamu kita masih berdatangan. Tamu undangan yang di bagian teras mungkin bisa menyesuaikan di dalam. Anak santri. Ya, silakan maulidnya di Wawiya wa ya ummu sahabata wal atba'a wa mawala sallallahu alaihi wa astajdihi hidayatan li suluki subuli wa dihatil jaliya wa hifzan minal ghawayati fi hitatil khata'i wa hutam sallallahu alaihi wa anshuru min qissatil maulidin nabawi burudan hisanan abqariya naziman minan nasabis syarifil ikadan tuhallal masami'u bihula sallallahu alaihi wa asta'inu bihaulillahi ta'ala wa quwatihil qawiyah fa innahu la hawla wa la quwata illa billah atirillahumma qabrahul karim bi arfin sadi'in min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alaih اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الأمن حملت صصانه السنية ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد المناف واسمه مغرة الذي ينتمى الارتقاء لعليا ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاسي في بلاد قضاة العسقسية إلى أن أداه الله تعالى إلى الحرم محترم فهما حمام ابن كلام واسمه حكيم ابن مرة ابن كعي ابن لؤي ابن غالب ابن واسمه قريش وإليه تسب البطون الكرسية وما فوقه كناني كما جنى إليه كثير وارتضى مالك بن نذر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدنا إلى الرعاب الحرمية وسمع في صلب النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مدر بن نزار بن معد بن أدنان وهذا سلك نظمت فرائنه بنا سنة السنية ورفعه إلى خليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبا وأدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبي إسماعيل نسبته ومنتمى فعظم بإكر طلقت كوابي الدرية وكيف لا وسيد أكرمه صلى الله عليه وسلم واسطة المنتقى
صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا صلي وسلم دائما على حمدا صلي وسلم على حمدا والآل والأصحاب نسبوا تسبوا الغلاة أولى بحلاهم قلادتها نجومها الجوزاء حبذا قدوس بدع وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء أنت فيه اليتيمة العصماء صلي وسلم دائما على حمدا صلي وسلم دائما وأكرم بنسب طهر الله تعالى من سفاه الجاهلية صلى الله عليه أورد الزين العراقي وارده في مورد أليه وروى صلى الله عليه حافظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صون الإسم تراكوا السفاه فلا يسبهم عاره من آدم وإلى أمي وأمي صراط صرى نور النبوة في أسارير غرارهم البهية وبدر بدر في الجميل جد عبد المطلب وابن عبد الله أتل اللهم قبره الكريم بأرف شذيم صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي يا رب يا رب يا ربي سلمنا واختم لنا في كل حالنا واختم لنا في كل حالنا ممنوع
حكمة ممنوع من الإيمان بالحكمة ممنوع من الإيمان ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا ربي يا ربي يا ربي سلمنا يا رب يا رب يا ربي سلمنا أمر الجلال أعطاك الجمال شمس الكمال يا نور العين حبيبي محمد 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 خير المرسلين نور المصطفى نور المصطفى نور مصطفى ملا الأكوان ملا الأكوان حبيبي محمد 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 خير المرسلين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله على الراجه 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحضيرة القدسية صلى الله عليه وأخذ المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالو سنا محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات مصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات
طرب يا هلال مثاني فهزار اليوم نغارات واستضيء بجمال فقام في الحسن تفرد سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا طاعة الله الله جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا محمد صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي يا رسول الله صار صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي واهدنا نهج سبيلي يا سعد ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جوار خير مقعد يا الله فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله
نور عيني مرحبا جد الحسيني مرحبا مرحبا سلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صل على النبي محمد Jamaah haul yang kami muliakan, selanjutnya kita akan mengikuti pembacaan tahlil. Pembacaan tahlil akan dipimpin langsung oleh Al-Habib Said Ali bin Muhammad bin Idrus Al-Jubri oleh Fadil Masyukur. الفاتحة والتحليل الأرواح من اتمعنا ها هنا من أجلك وسببه من كنت أعلم به وباسمه ثم إلى والدينا ووالديكم ومواتنا ومواتكم وموات المسلمين عما أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وإلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن والاه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله لا إله إلا الله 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 لا Allah
إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم وبحمده يا الله يا الله يا الله يا الله يا سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمين. يا ربنا يا ربنا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت نفسك فلك الحمد حتى ترضى. آمين. ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترد الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. آمين. وتكفينا بها جميع الحاجات. آمين. وتطهرنا بها من جميع السيئات. آمين. وترفعنا بها عندك على الدرجات. آمين. وتبلغنا بها الصلايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم تقبل وأوصل وبلغ ما قرأناه من القرآن العظيم. آمين. وما حللنا من قول لا إله إلا الله. آمين. وما صبنا الله بحمده وما قلنا يا الله يا الله. وما صلينا وسلمنا وباركنا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك هدية منك واصلة ورحمة منك نادلة وبركة منك شاملة. آمين. نقدم ذلك نهديها إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا. آمين. محمد صلى الله عليه وسلم ثم جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين كل من الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين خصوصا أزواج الطاهرات أمهات المؤمنين سيدنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا
وخصوصا سيدنا الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وسيدنا علي كرم الله وجهه وسيدنا وسيدتنا حابة وفاطمة بنت رسول الله وسيدنا الحسن وسيدنا الحسين وأصولهم وفروعهم وسيدنا الإمام علي زين العابدين محمد الباقر جعفر الصادق علي وريدي محمد الناجم وصل القادم سيدنا عبيد الله بن أحمد سيدنا أحمد بن عيسى المهاجر سيدنا أستاد العظم الفقيح المقدم محمد بن علي بعلوي وجميع ساداتنا علي بعلوي وأصولهم وفروعهم قطب الرباني شيخنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وأصولهم وفروعهم وولي تسلم في أصولهم وفروعهم وسيدنا الفقيه المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف أولاده جميع سيدنا عمر محضار الحبيب بكر السكران شخص سمو اسمه النفوس كتب الملاء إمام الأولياء الحبيب عبد الله بن أبي بكر عيدروس وأولاده وزريته ومنتسبين أجمعين وسيدنا الإمام فخر وجود شبكة بن سالم عقيل بن سالم وسيدنا الإمام الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاشي عالي بارس وأصولهم وفروعهم وسيدنا قطب الإرشاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصولهم وفروعهم والحبيب علي بن محمد الحبشي وأصولهم وفروعهم والحبيب حسن بن صالح البهر والحبيب أبو بكر بن عبد الله الطاس والحبيب أبو بكر بن عبد الله عيدروس والحبيب أبو بكر بن محمد السقاف وأصولهم وفروعهم وسيدنا الحبيب الإمام الحبيب سالم بن علوي الجفري وأصولهم وفروعهم وأولاده والحبيب أبو القادر والحبيب شيخ والحبيب علوي والحبيب عيدروس بن سالم الجفري والحبيب أبو بكر وذريته ومنتسبين أجمعين وأصولهم وفروعهم والحبيب محمد بن عيدروس بن سالم الجفري وأولاده وذريته ومنتسبين أجمعين والحبيب سقاب محمد بن عيدروس والحبيب علوي بن محمد بن عيدروس بن سالم والحبيب صالح بن عيدروس بن أبي محمد بن عيدروس بن سالم وخصوصا صاحب الحول الحبيب الوالد الحبيب عبد الله بن محمد بن عيدروس بن سالم الجفري وأصولهم وفروعهم ومنتسبين أجمعين وجميع أولياء الصالحين في مشارق الأرض إلى مغاربها أهل الزنب أهل البقيع أهل المألة يجري أهلها وأصولهم وفروعهم وجميع أولياء الصالحين مشارق الأرض إلى مغاربها والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين أوصل اللهم ثواب منا إليه واجعلنا نورا ويسرا ويتلعنا بين إليه اللهم اجعل فكاكا لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار وسترا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وابنهم ووالدينا والديكم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ونعم الله عليه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما آخر كلامنا الدنيا إلا انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين اللهم مغفرتك أوصى من ذنوبنا ورحمتك أرجعيننا من أعمالنا اللهم اغفر لنا والإخوان الذين سبقوا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد جمال الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي يوم الموت سحرا وجحرا في الدنيا والأخرى وعلى آله وصحبه وسلم بسر أسرار الفاتحة. آمين يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على خير خلق محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Jamaah haul yang kami muliakan, selanjutnya kita akan jeda dengan dilanjutkan untuk sholat isya berjamaah dulu, kemudian akan dilanjutkan dengan cara haul nanti. Kita akan sholat isya dulu, jadi diusahakan menyesuaikan. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله
أشهد أن صدناكم طلبناكم
Oh,
سلام الله يا سادة من الرحمن يكشاكم عباد الله جيناكم قصدنا ibadallah hijina
Mohon kesediaan. Jamaah haul yang kami muliakan, sebelum acara kita mulai, alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amaban. Qala Allahu ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadakhuli fi ibadi wadakhuli jannati. Yang sama kita hormati dan muliakan guru kita, orang tua kita, Al-Habib Ali bin Muhammad bin Idrus Al-Jufri. Kita doakan beliau tetap dalam keadaan sehat walafiat, diberikan umur yang panjang, diberkahi dan mendapatkan selalu lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Malam ini hadir Pak Direktur GTK Kementerian Agama Republik Indonesia, Bapak Dr. Muhammad Sen MAG, juga hadir Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Tengah, Bapak Haji Ulyas Taha, para habaib, para asatis, para pencinta, Abnaul Khaira pencinta almarhum Habib Syed Abdillah bin Muhammad bin Idrus Al-Jufri yang saya muliakan, dan tidak bisa kami sebutkan, rahmat dan karunia telah diberikan kepada kita. Salawat dan taslim kita kirimkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarga, sahabatnya juga, sampai pada kita sekalian. Malam ini kita bersilaturahim secara fisik, hadir di masjid ini untuk memperingati haul yang ke-17 almarhum Abi yang wafat pada tanggal 22 Juli tahun 2006 miladiah, bertepatan dengan 26 Jumadil Akhir 1427 Hijriah. Hari ini kita bersilaturahim fisik, tapi saya yakin dan kita semua sementara ini juga silaturahim rohani, silaturahim batin kita dengan almarhum Abi. Di hadapan kita juga hadir dari perwakilan pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah yang mewakili Bapak Gubernur. Selamat doa Bapak kepada kami sampaikan. Bapak Awaluddin, beliau ini juga sangat akrab dengan kita, sangat akrab dengan Abi, Kabak Kesrah Provinsi Sulawesi Tengah. Oh, juga hadir Bapak Asisten dari Pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah, Pak, lebih kita kenal dengan Pak Demul. Kita doakan beliau-beliau ini semua di dalam keadaan sehat walafiat, diberikan umur yang panjang dan selalu berkahi kehidupannya. Jamaah haul yang dimuliakan Allah, rangkaian haul sejak ba'da maghrib tadi sudah dilaksanakan. Yang pertama ziarah makam, dilanjutkan dengan pembacaan Al-Quran dan tahtim tahlil. Dan tadi ba'da maghrib kita sama-sama mengikuti pembacaan maulid yang dibacakan oleh santri Pondok Pesantren Al-Khairat Palu.
dan dilanjutkan dengan pembacaan doa tahlil yang dipimpin langsung oleh guru kita Al-Habib Syed Ali bin Muhammad Al-Jufri dan doa dipimpin oleh Al-Habib Syed Idrus bin Abdul Al-Jufri, anak daripada almarhum. Jamaah yang dimuliakan Allah, untuk lebih mendekatkan ingatan kita dengan almarhum Abi, mari kita dengarkan bersama manaqib yang akan disampaikan oleh anak beliau Al-Habib Syed Abdurrahman bin Abdullah Al-Jufri. Falyatafaddal mashkura. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyat sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi bahril fadli wal karamat amma ba'du. Jamaah yang dirahmati Allah. Manaqib al-alim allama al-habib Abdullah bin Muhammad bin Idrus bin Salim Al-Jufri. Habib Abdullah bin Muhammad Al-Jufri lahir pada hari Sabtu tanggal 18 Syawal 1357 Hijriah atau bertepatan pada tanggal 10 Desember 1938 Miladiah di Pekalongan, Jawa Tengah. Ayahanda Habib Abdullah Al-Alim Al-Lama Al-Habib Muhammad bin Idrus bin Salim Al-Jufri, seorang ulama menguasai dan ahli dalam ilmu nahwu, hingga ayahandanya Al-Habib Idrus bin Salim Al-Jufri memujinya dan mengabadikannya dalam petikan gubaan syairnya, Li Muhammadin fin nahwi fa munsaibun yubdihi ahyana lana fi majlisi. Muhammad ahli dalam ilmu nahwu, terkadang beliau tampakkan kemahirannya di majlis. Sedang ibunda Habib Segab bernama Syarifah Raguan binti Talib Al-Jufri, seorang wanita salehah yang dikenal dengan kesabaran dan kelembutannya. Garis keturunan Habib Abdullah bin Muhammad Al-Jufri berasal dari garis keturunan yang berilmu dan bertakwa, yang mengamalkan ilmunya hingga nasab beliau dikenal dengan sebutan Silsilah Zahabiyah. Masa kecil Habib Abdullah kecil tumbuh seperti anak pada umumnya, mengenyam pendidikan dasar di Madrasah Salafiyah yang sebelumnya sekolah di Madrasah Arabiyah Islamiyah yang kemudian dilebur menjadi Ma'had Islami di Jalan Surabaya, Kota Pekalongan. Habib Abdullah dibesarkan bersama kakak dan adik beliau, Habib Segab sebagai kakak tertua dan Syarifah Sakinah adik dari Habib Abdullah, yang ketiganya masing-masing terpaut usia 1 tahun. Ketika kakak beradik ini kemudian terpisah, ketika sang kakak al-alimul allama al-habib Idrus bin Salim al-Jufri berkunjung ke kota Pekalongan dari kota Palu, Sulawesi Tengah beserta para murid-muridnya. Sekembalinya guru tua dari Pekalongan menuju kota Palu, maka atas keinginan Habib Segab untuk belajar dengan sang kakek di kota Palu, maka Habib Segablah lebih dahulu menuju kota Palu, Sulawesi Tengah bersama sang kakek guru tua.
Berselang beberapa saat pada kunjungan guru tua berikutnya ke kota Pekalongan, maka Habib Abdillah yang kemudian diajak Habib Idrus bin Salim Al-Jufri ke kota Palu untuk belajar di Madrasah Al-Khairat. Di sini, di kota Palu, kemudian sepasang mata guru tua ini kembali bersua. Keduanya dididik bersama, diajarkan bersama oleh ayah dan kakeknya hingga setelah waktunya diberi tugas menjaga toko Al-Khairat milik guru tua pun kedua kakak beradik ini selalu bersama. Sampai pada masa keduanya menyelesaikan madrasah muallimin, pasca menyelesaikan muallimin kedua kakak beradik yang belajar dan mengajar bersama, Habib Segaf dan Habib Abdillah bersama-sama pula berencana untuk melanjutkan pendidikan ke Universitas Al-Azhar Kairo Mesir. Keduanya pun bersepakat untuk menyampaikan hajatnya kepada sang kakek guru tua agar mendapatkan restu melanjutkan pendidikan ke Al-Azhar Kairo Mesir. Setelah menyepakati waktu untuk bertemu guru tua, kedua cucu tersebut menyampaikan niatnya di hadapan sang kakek. Habib Segaf lebih dahulu menyampaikan niatnya untuk melanjutkan kuliah ke Al-Azhar Kairo Mesir. Guru tua pun mengizinkan Habib Segaf untuk lanjut ke Al-Azhar Kairo Mesir. Sampai pada giliran sang adik, Habib Abdillah, guru tua sudah mengetahui bahwa kedua cucunya yang kelak menjadi harapannya di kemudian hari memiliki niat yang sama. Namun sebelum Habib Abdillah menyampaikan niatnya untuk bersama sang kakak Habib Segaf menuju Kairo Mesir, guru tua lebih dulu menyampaikan, "Abdillah, ente bersama anak dan bantu anak di sini," kata guru tua, dan memberi mandat dan tugas dan menjadi posisi pertama Habib Abdillah adalah inspeksi sekolah-sekolah Al-Khairat yang langsung ditunjuk oleh guru tua. Maka kepatuhan dan ketaatan kepada sang kakek di atas keinginan beliau. Kemudian dengan kesedihan yang mendalam, berpisah untuk kedua kalinya dengan sang kakak, membuat Habib Abdillah meneteskan air mata disertai suara tangis yang kemudian ditenangkan oleh ibunda beliau, Syarifah Raguan binti Talib Al-Jufri. Habib Abdillah bersama ayahandanya Habib Muhammad bin Idrus Al-Jufri kemudian menjadi jangkar Al-Khairat. Ketika guru tua dalam perjalanan keluar kota Palu untuk mengunjungi madrasah-madrasah Al-Khairat, membuka madrasah dan berdakwah, segala sesuatu diurus oleh Habib Abdillah dan ayahandanya Habib Muhammad bin Idrus Al-Jufri. Habib Abdillah kemudian ditempatkan guru tua untuk mengajar di Kabupaten Poso selama 2 tahun dan menyisir Al-Khairat hingga ke Ampana, Kabupaten Tojo Una-Una. Habib Abdillah mengajar dan berdagang. Selain mengajar, Habib Abdillah juga ditugaskan oleh guru tua mengelola toko Al-Khairat. Habib Idrus kemudian memperhatikan cucu beliau yang mulai disibukkan urusan perdagangan. Guru tua kemudian memanggil cucu beliau, Habib Abdillah, seraya berkata, "Abdillah, ente ikut ana, jangan ikut mereka yang lain-lain itu. Yang bermakna bahwa utamakan mengajar, jangan banyak tersita waktu oleh perdagangan. Prioritas tugas utama adalah mengajar, seperti guru tua tuliskan dalam gubahan syairnya. Faya banil khairati kumu biwajibi ta'allimi wa kunu fi ra'ili mukaddami. Wahai sekalian abnaul khairat, bangkitlah untuk kewajiban mengajar. Jadilah kalian pionir-pionir pembangun umat." Melanjutkan perkataan guru tua kepada Habib Abdillah, cucu nomor 2 dari Habib Muhammad bin Idrus Al-Jufri, "Ya Abdillah, ente nanti punya rumah sendiri, dan di depan rumah ente ada masjid, dan rezeki ente dari sekarang sampai ente wafat tidak akan putus dan tidak akan habis. Masya Allah, sebuah jaminan doa dari sang kakek yang seorang waliullah. Maka masjid ini, tempat haul ini yang berada di lingkungan Pondok Pesantren Putra Al-Khairat Pusat Palu telah diisyaratkan puluhan tahun sebelum guru tua wafat dan belasan tahun setelah kepergian guru tua. Dan Masjid Al-Kausar ini terbangun tahun 1986 dan nama masjid ini diberikan oleh Habib Segaf bin Muhammad Al-Jufri melalui isyarat mimpi guru tua. Dan Habib Abdillah menjadi imam masjid dan kediaman Habib Abdillah berada di depan masjid ini yang hari ini kita
Kita semua menjadi saksi doa perkataan guru tua yang menjadi nyata. Habib Segaf sendiri setiap sholat di Masjid Al-Kautsar ketika membaca doa selalu mengutip doa sang adik Habib Abdillah semasa hidupnya di Masjid Al-Kautsar ini. Lagi-lagi kita menyaksikan kedekatan keterikatan batin keduanya yang saling menghargai, menyayangi dan mencintai. Habib Abdillah di Al-Khairat, seluruh hidup Habib Abdillah dihabiskan sebagai pelajar, guru, pengurus di Al-Khairat. Setelah menamatkan muallimin, Habib Abdillah aktif sebagai guru dan beliau lebih akrab dipanggil oleh Abnaul Khairat di kampung-kampung dengan sebutan Ustaz Abdillah. Ustaz Abdillah juga mendapat mandat untuk mengurus usaha guru tua, memegang dana hasil usaha. Cucu yang sangat dekat dan erat dengan sang kakek, maka dari Ustaz Abdillah kemudian kita dapat mengkonfirmasi bahwa hasil usaha dagang guru tua beliau bagi tiga. Sepertiga untuk gaji guru Al-Khairat, untuk biaya perjalanan, dan untuk rumah tangga yang di dalamnya termasuk biaya santri-santrinya dari berbagai pelosok. Seperti yang beliau sampaikan dalam gubaan syairnya, ilal ilmi adu wa tukakul al muslimin bihali wa mali wa yara'i wa bifami. Aku ajak setiap muslim kepada ilmu dan takwa dengan keadaanku, hartaku, penaku dan juga lisanku. Maka dalam berbagai kesempatan ceramah, bahkan di haul guru tua, Habib Abdillah tidak henti-hentinya memberikan dorongan motivasi kepada Abnaul Khairat. Berusaha, bekerja, berdagang, jangan malu, jangan malas dengan berkata, guru tua seorang ulama masuk keluar kampung membawa jualan. Habib Abdillah sendiri seorang guru, seorang ulama, tokoh agama, membantu ibunda tercinta Sarifah Nur Al-Kaf dalam mencukupi kebutuhan keluarga dan biaya perjalanan dakwah beliau dengan membungkus es mambo untuk dijual tanpa gengsi dan malu, yang disaksikan oleh murid-murid Al-Khairat yang tinggal bersama beliau. Mengenang masa itu, murid-murid beliau meneteskan air mata. Bagaimana pahit getirnya masa itu. Keluar masuk kampung pun membawa berbagai barang jualan punya ibunda Sarifah Nur Al-Kaf, maupun dari pihak lain yang terkadang kehabisan biaya perjalanan. Maka hasil dagang itu pun terpakai. Murid maupun pengurus Al-Khairat yang mendampingi beliau kadang bertanya, Ustaz, ini uang dagangan, kalau dipakai bagaimana nanti? Tidak bisa setor uang barang. Tapi Habib Abdillah mengatakan, kita pakai saja, insya Allah ada lagi gantinya. Dengan keyakinan Ustaz Abdillah, doa guru tua tentang rezekinya selama mengabdi di Al-Khairat tidak akan putus. Sebuah totalitas yang disertai dengan keyakinan, kesabaran, ketabahan dan keikhlasan dalam melanjutkan misi dakwah guru tua. Habib Abdillah sepeninggalan guru tua. Sepeninggalan guru tua Habib Abdillah membantu tugas dan tanggung jawab ayahandanya Habib Muhammad bin Idrus Al-Jufri sebagai ketua utama Al-Khairat dan membantu kakandanya Habib Segaf bin Muhammad Al-Jufri sebagai ketua umum pengurus besar Al-Khairat dan Habib Abdillah sebagai jajaran pengurus besar Al-Khairat yang bertugas sebagai bagian inspeksi sekolah-sekolah Al-Khairat. Tugas luar yang menjadi ujung tombak pengembangan Al-Khairat yang paling beliau senangi. Beliau bahagia kalau bisa berkunjung ke desa-desa hingga bermalam di desa tersebut. Beliau sempatkan waktu hingga di waktu malam untuk berbincang, berdiskusi dengan perangkat desa, para ustadz dan ustazah yang bertugas di desa tersebut. Berbincang dengan pengurus ranting dan berbicara berbagai masalah yang diantaranya adalah gaji-gaji guru Al-Khairat. Pada masanya beliau mencanangkan iuran Rp1.000 per kakak di desa jauh sebelum adanya dana desa, yang setiap hari Kamis setor ke bendahara untuk dikumpulkan dan digunakan untuk gaji guru setiap bulan. Pada masa beliau adalah masa sulit, tapi Al-Khairat tumbuh dan berkembang. Beliau selalu memotivasi Abnaul Khairat untuk giat berusaha, karena beliau tahu kalau ekonomi masyarakat baik dan maju, pasti Al-Khairat akan terperhatikan karena Al-Khairat tumbuh dan berkembang dari rakyat untuk masyarakat. Posisi Habib Abdillah pasca sepeninggalan guru tua.
dimulai tugas mengajar, mandat untuk menginspeksi sekolah-sekolah Al-Khairat yang merupakan penunjukan langsung guru tua. Pada tahun 1970, pada muktamar ketiga Al-Khairat, Ustaz Abdillah mengisi ketua majelis evaluasi pengurus besar Al-Khairat hingga tahun 1973. Pada tahun 1973, dengan kewenangan ketua utama Al-Khairat, Habib Muhammad bin Idrus Al-Jufri mengubah komposisi susunan pengurus besar Al-Khairat melalui SK nomor 001 garing KU garing MTR garing ketiga angka Rokmai 3 garing 1973 tertanggal 26 September 1973 menempatkan Ustaz Abdillah sebagai ketua Majelis Pendidikan Al-Khairat. Pada masa inilah berbagai terobosan manajemen pendidikan diprogramkan dan diterapkan oleh Ustaz Abdillah. Puluhan tahun sebelum ada program akselerasi Merdeka Belajar hingga kampus merdeka dan homeschooling, konsep ini tahun 70-an sudah dikembangkan dalam tubuh perguruan Islam Al-Khairat. Ustaz Abdillah melompat kelas siswa dan siswi Al-Khairat yang berprestasi dan menguasai mata pelajaran dengan mempercepat materi pembelajaran bagi mereka yang memiliki kecerdasan, kemampuan, penguasaan disiplin keilmuan. Namun sebaliknya, mereka yang pindahan terlambat masuk, belum memiliki basic dasar, beliau turunkan satu tingkatan agar memiliki basic dasar keilmuan untuk menunjang penguasaan materi pada jenjang kelas berikutnya. Hingga kualitas siswa-siswi Al-Khairat memiliki kualitas yang merata dan berkualitas. Sebelum ada Merdeka Belajar, Kampus Merdeka, Ustadz Abdillah telah melakukannya dengan mengirimkan siswa-siswa kelas 2 Alia untuk tugas mengajar ke berbagai pelosok pedesaan lintas daerah. Di sanalah siswa-siswi Al-Khairat ini belajar dan mengajar. Materi-materi mengajar dan belajar kadang beliau susun sendiri. Kalau ada siswa-siswinya bertanya, apa yang kami ajarkan? Beliaulah yang menulis materi untuk diajarkan. Kalau habis bahan ajar, murid-murid Al-Khairat tersebut datang lagi dan melaporkan bahwa bahan ajar telah habis dan meminta tambahan bahan ajar. Murid-murid Al-Khairat tersebut kemudian menjadi panutan, tokoh dan pribadi yang mandiri di tempat-tempat mereka ditempatkan. Setahun kemudian mereka kembali dan ujian untuk menyelesaikan madrasah aliyah dan kemudian kembali mengajar. Ada pula yang meneruskan ke jenjang perguruan tinggi. Maka praktis madrasah-madrasah Al-Khairat hidup dan berkembang. Al-Khairat kuat dalam kurikulum dan kaya akan strategi pendidikan yang dapat menjadi rujukan konsep pendidikan nasional. Maka Al-Khairat cocok dengan metode strategi pendidikan nasional yang mencanangkan Merdeka Belajar dan Kampus Merdeka karena Al-Khairat telah menerapkannya sejak puluhan tahun yang lalu. Maka konsep Ustaz Abdillah era 70-an sedang kembali dihidupkan dalam lingkungan Pondok Pesantren Putra Al-Khairat Pusat Palu. Namun terus berjalan di cabang-cabang, salah satunya di Pondok Pesantren Al-Khairat Tanjung Selor, Bulungan, Kalimantan Utara, yang setiap tahun melahirkan kader-kader guru di bawah kepemimpinan Ustaz Mutahar Al-Jufri dan Syarifah Aminah binti Abdillah Al-Jufri yang berpegang pada metode pendidikan dan pengajaran yang dipraktekkan oleh Habib Abdillah bin Muhammad Al-Jufri. Maka ke depan diharapkan Universitas Islam Al-Khairat pun turut mengadakan dan mengembangkan Kampus Merdeka yang perlu duduk bersama untuk merumuskannya agar berjalan bersama, beriringan dan berkesinambungan. Akhir tahun 80-an memasuki era 90-an seiring perkembangan madrasah, masalah guru kemudian mengemuka. Ustaz Abdillah kembali membuat terobosan dengan menghidupkan madrasah muallimin seperti di masa guru tua. Pada masa tersebut Habib Abdillah telah menjabat sebagai ketua umum pengurus besar Al-Khairat melalui muktamar ke-6 Al-Khairat tahun 1991. Maka muallimin dicetuskan sebagai salah satu solusi kader guru yang beliau Ustaz Abdillah memilih desa Dolo Kota Rindau yang dulu masih berada di bawah pemerintah Kabupaten Donggala yang saat ini menjadi bagian dari Kabupaten Sigi.
Berkunjungnya Ustadz Abdillah ke Dolo dan bermusyawarah menyampaikan niat beliau membangun muallimin di Dolo kepada tokoh-tokoh masyarakat, tokoh Al-Herat di Dolo, keluarga besar di Dolo, di antaranya keluarga Latopada dan beberapa keluarga lainnya. Masyarakat dan tokoh Al-Herat menyambut gembira rencana Ustadz Abdillah tersebut diwujudkan dengan mewakafkan tanah untuk dibangun madrasah muallimin. Urusan tanah pun selesai, tinggal urusan pembangunan. Maka Ustadz Abdillah membuat surat yang ditujukan kepada Haji Hasan Al-Jufri untuk meminta kesediaan Haji Hasan Al-Jufri mendanai pembangunan muallimin Al-Herat di Dolo. Maka yang diutus saat itu membawa surat adalah almarhum Ustadz Muhammad Rumi. Singkat, program muallimin dengan mengambil berbagai siswa Al-Herat dari berbagai wilayah kerja Al-Herat dibina di muallimin Al-Herat Dolo, dan Ustadz Abdillah mengajar langsung bersama Habib Segaf dan menarik Ustadz Mutahar Al-Jufri ke muallimin Al-Herat di Dolo. Beberapa tahun program muallimin berjalan yang kemudian berkembang menjadi pondok pesantren Al-Herat yang dipimpin oleh kakanda Ustadz Abdillah, ketua utama Al-Herat pada masa itu Habib Segab bin Muhammad Al-Jufri. Program muallimin beberapa angkatan itu kemudian lulusannya sempat disebar di berbagai wilayah kerja Al-Herat. Habib Abdillah setelah wafatnya ayahanda Habib Muhammad bin Idrus Al-Jufri, periode tahun 70-an hingga 80-an adalah masa sulit bagi kedua putra Habib Muhammad bin Idrus Al-Jufri yang disebut oleh guru tua sebagai penerusnya dan bagaikan sepasang mata beliau. Di berbagai kesempatan sejak kepulangan Habib Saggab bin Muhammad Al-Jufri dari Kairo, Mesir, bagaimana tidak keduanya menghadapi tantangan eksternal dan gejolak internal yang begitu hebat. Pengabdian dengan kesabaran, ketabahan dan keikhlasan disertai beban tanggung jawab yang diembannya harus menghadapi ujian demi ujian. Desakan internal hampir membuat Habib Segab melepaskan diri dan meninggalkan kota Palu. Tapi melalui mimpi, isyarat sang kakek guru tua hadir dan memintanya untuk bertahan hingga Habib Segab pun bertahan. Habib Abdillah pun mendapat isyarat sang kakek Habib Idrus untuk membantu Habib Segaf. Duet keduanya mampu melambungkan jumlah cabang Al-Herat hingga lebih dari 1.600-an madrasah. Panggilan Abi yang lengket pada sosok Ustadz Abdillah Al-Jufri. Ustadz Abdillah pribadi yang tawaddu, sosok yang sabar, ikhlas dan istiqamah dalam menjalankan tugas dan tanggung jawabnya. Ustadz Abdillah pribadi yang penyayang kepada murid-muridnya, perhatian beliau total kepada santri-santrinya. Dikisahkan oleh para alumni, Ustadz Abdillah kalau masuk ke pondok pesantren, melihat ada pakaian santri jatuh, beliau kumpulkan, beliau cucikan, dan biasa disaksikan oleh santri lainnya, dan membantu Ustadz Abdillah mengumpulkan dan mencucikan pakaian-pakaian santri yang jatuh di jemuran. Sambil berkata, kesian, sayang sekali pakaian-pakaian ini. Santri belum sadar betapa sulitnya orang tua mereka membelinya. Yang masih bisa terpakai dibiarkan begitu saja karena malas sudah mencucinya. Beliau bukan hanya mengajar dan mendidik, tetapi beliau memberi contoh secara langsung kepada santri-santrinya. Kepribadian beliau tak lain hasil tempaan kakek beliau, Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Beliau sosok yang memahami sifat watak dan pikiran santri binaannya. Kalau ada santri dari luar pulau yang gelisah, ingin pulang, beliau selalu memotivasi dan menghiburnya untuk sabar dan tabah. Di antaranya murid Al-Herat yang berasal dari Maluku Utara dan daerah lainnya yang jauh. Di antara mereka ada yang bernama Muhdi dan lainnya, tinggal di tanah wakaf Al-Herat di Bayoge. Beliau sering mengunjunginya untuk tetap tinggal di tanah wakaf Al-Herat di Bayoge. Beliau sering mengunjunginya untuk tetap bertahan hingga selesai sekolah. Begitupun kalau beliau melihat gejala santrinya yang memasuki masa puberitas, beliau pun menyapanya dengan berkata, jangan kamu pikirkan dia, karena itu akan mengganggu konsentrasi dan semangat belajarmu. Fokuslah menuntut ilmu, dengan ilmumu engkau akan dapatkan apapun yang engkau mau.
Para santri pun kadang terkejut, bagaimana Ustaz Abdillah bisa tahu yang saya pikirkan? Itu semua bisa terjadi dari sebuah keikhlasan dalam mendidik yang saat ini mulai jarang ditemui. Pokoknya sudah selesai mengajar, setelah itu tidak lagi mengetahui perkembangan mentalitas anak didik. Kedekatan beliau dengan anak didiknya lah kemudian santri menyapa beliau dengan memanggil beliau dengan sebutan Abi. Ustadz Abdillah muda yang berdakwah bersama guru tua. Dalam usia remaja, guru tua telah membawa cucu beliau Ustadz Abdillah pada perjalanan dakwahnya. Hingga di satu waktu bertempat di masjid di desa Kalukubula, guru tua memerintahkan cuncunda Ustadz Abdillah untuk tampil ceramah di masjid. Hari itu adalah hari pertama Ustadz Abdillah tampil untuk ceramah tanpa diberitahu, tanpa siap konsep apapun. Namun karena perintah sang kakek, beliau pun harus tampil. Tetapi guru tua bukan hanya menyuruh ceramah, akan tetapi disuruh menyampaikan ceramah dalam bahasa daerah, bahasa Kairi. Habib Abdillah pun kemudian tampil menyampaikan ceramahnya dengan bahasa Kairi. Setelah selesai ceramah, Ustaz Abdillah masih terbata-bata. Guru tua pun berkata, "Kenapa ya Abdillah? Ente belum menguasai bahasa. Ente harus menguasai bahasa Kaili." Ustaz Abdillah kemudian menjadi sosok yang menguasai dua bahasa daerah dan memahami tiga bahasa daerah. Menguasai bahasa Kaili yang sering beliau sisipkan ketika menyampaikan ceramah. Ustaz Abdillah juga menguasai bahasa Jawa dan memahami bahasa Bugis yang sekali-sekali bisa mengucapkannya. Tempaan guru tua kepada Ustaz Abdillah, beliau implementasikan kepada santri-santri Al-Khairat. Setiap Jumat, beliau membawa santri-santri Al-Khairat ikut beliau untuk sholat Jumat di desa-desa. Kadang santri tidak siap dan tidak diberitahu sebelumnya. Sampai di masjid, Ustaz Abdillah terus memerintahkan santri tersebut untuk tampil khutbah. Dari banyaknya santri merasakan gemblengan tersebut, saya mengambil dua santri. Yang pertama santri asal Bitung, Sulawesi Utara, Sofyan Iti. Ustaz Abdillah mengajaknya untuk sholat Jumat di desa-desa. Sampai di desa Dolo, Sofyan Iti diturunkan Abi, panggilan akrab Ustaz Abdillah oleh santri-santrinya. Abi pun berkata kepada Sofyan, "Ya Sofyan, ente turun di sini dan ente khutbah di desa ini." Sofyan pun kaget tanpa persiapan. Abi pun berkata, "Sudah, ente khutbah di sini. Di situ rumah imamnya. Ente datangi, bilang ana suruh khutbah ente di sini dan ana menuju desa lainnya." Karena perintah guru, Sofyan pun melaksanakannya dan menyelesaikan tugasnya yang sampai saat ini menjadi kenangan santri tersebut. Yang berikutnya, Ustadz Darsono yang diperintahkan Ustadz Abdillah di desa Watu Sampu pun dengan kisah dan cerita yang sama, tanpa persiapan. Dan Ustadz Darsono pun bertanya, ke khutbah apa yang ana sampaikan Abi? Abi pun menjawab, ente bawa tentang Isra Mi'raj yang hari ini juga menjadi kenangan Ustadz Darsono yang saat ini menjadi kepala sekolah Aliyah Negeri Parigi. Kisah seperti ini sangat-sangat banyak. Habib Abdillah sosok yang memiliki pemikiran moderat dan terbuka. Ketika Ustaz Abdillah berada di majelis pendidikan UNISA, Universitas Al-Khairat baru membuka fakultas perikanan yang menjadi mahasiswa diantaranya 4 orang non-muslim. Dalam mata kuliah ada mata kuliah agama, maka mahasiswa berhak mendapatkan mata kuliah tersebut. Dan sivitas akademika UNISA hingga rektor mencari jalan dan alasan untuk menyampaikan kepada Ustaz Abdillah untuk menghadirkan pemuka agama non-muslim untuk masuk mengajarkan mahasiswa non-muslim. Maka menghadap kepada Ustaz Abdillah yang pada masa itu sebagai majelis pendidikan, datang Ustaz Anwar Abdus Samad untuk menyampaikan perihal tersebut. Sebuah jawaban yang mungkin tidak diduga sebelumnya. Ustaz Abdillah kemudian menyetujui dan memerintahkan dosen tersebut masuk mengajar sebagai dosen dan memberikan mata kuliah agama Nasrani kepada mahasiswa Nasrani yang pada masa itu yang menjadi dosen bernama Pendeta Dr. Rahim Bera, yang kebetulan dosen di Universitas Tadulako
dan kemudian banyak membantu Universitas Al Khairat, khususnya Fakultas Perikanan. Persetujuan Ustadz Abdillah tersebut kemudian dilaporkan oleh Ustadz Anwar Abdus Samad kepada Rektor Unisa kala itu, Insinyur Faisal Sahab. Kalau pada masa guru tua ada pendeta PKN tuh yang mengajarkan matematika, maka pada masa Habib Segab dan Habib Abdillah ada pendeta Dr. Rahim Bera. Catatan sejarah ini kemudian menjadi rujukan bagaimana pembawaan Al-Khairat yang harus menjadi teladan Abnaul Khairat dalam merawat kebinekaan, persatuan dan toleransi. Pada tempatnya, kalau negeri ini mau berbicara tentang moderasi beragama, tidak perlu biaya mahal dan besar. Cukup dengan mengadopsi nilai-nilai yang ada dalam tubuh perguruan Islam Al-Khairat. Bahkan di daerah yang mayoritas Nasrani, Al-Khairat bisa hidup. Bahkan di antaranya ada beberapa pengurus ranting Al-Khairat yang beragama Nasrani. Pemuda-pemuda Al-Khairat harus banyak membaca sejarah dan memahami nilai-nilai yang diajarkan oleh guru besar kita Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Habib Abdillah juga melakukan terobosan menghadirkan SMP 1 Al-Khairat, SMA Al-Khairat dan SPG, sekolah pendidikan guru yang pada saat mau didirikan banyak mendapat penentangan karena sudah ada MTS dan Alia yang berada di bawah naungan Kementerian Agama. Sementara SMP dan SMA di bawah naungan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Namun bacaan Ustadz Abdillah akan perkembangan yang jauh ke depan, segala tantangan beliau hadapi, dan hari ini dapat dirasakan bahwa sekolah-sekolah tersebut tetap jalan dan berkembang hingga ke cabang-cabang Al-Khairat. SPG kemudian hilang, namun pasca Ustadz Abdillah lahir SMK Al-Khairat yang berada di bawah naungan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Di mana saja dan tentang apa saja, membangun jauh lebih sulit daripada meneruskan. Dan ada ungkapan yang mengatakan, sebaik-baik generasi masa kini masih lebih baik masa sebelumnya. Maka catatan sejarah adalah pelajaran berharga untuk melangkah ke depan. Tidak cukup sampai di situ, Ustadz Abdillah kemudian membuka SMP 2 Al-Khairat berbasis pondok pesantren di era 90-an yang beliau tempatkan di pondok pesantren Putra Al-Khairat Pusat Palu. Seiring perkembangan pesantren kemudian menjadi prioritas, maka Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia mengembangkan SMP berbasis pondok pesantren yang jauh sebelumnya telah dibuka oleh Ustadz Abdillah. Ketika dicari di Provinsi Sulawesi Tengah, SMP yang berbasis pondok pesantren, tidak ada satupun kecuali SMP 2 Al-Khairat yang berbasis pondok pesantren, yang berada di pondok pesantren Putra Al-Khairat Pusat Palu, dan berada di kampus Pusat Al-Khairat. Maka SMP 2 Al-Khairat Palu adalah SMP yang berbasis pondok pesantren pertama di Sulawesi Tengah, yang kemudian diikuti oleh cabang-cabang Al-Khairat yang lainnya. Salah satunya pondok pesantren Al-Khairat Bulungan Kalimantan Utara. Saat ini SMP berbasis pondok pesantren di Indonesia sudah lebih 300 buah. Ustadz Abdillah sosok yang bersahaja. Kalau berbicara kesabaran, beliau tidak dapat terukur lagi. Dari berbagai tantangan, hambatan, rintangan dan fitnahan adalah sarapan, makan siang dan makan malamnya. Namun tekad beliau kuat melanjutkan amanah yang diperintahkan sang kakek hingga detik terakhir. Rumah dan kantor beliau di PB Al-Khairat tempat segala macam masalah Al-Khairat. Sedikit sekali laporan yang menggembirakan, rata-rata masalah atau undangan. Ada 3 jenis masalah yang membuat beliau turun langsung. Masalah pengurus, masalah gaji guru, dan masalah guru. Pada satu kunjungan di sebuah desa yang sedang terjadi selisih paham pengurus Al-Khairat sampai siang hari. Sore hari datang melaporkan kepada beliau tentang masalah pengurus yang lain. Tidak berselang lama datang pengurus yang dipermasalahkan dan menyalahkan pengurus yang lain. Kesemuanya Ustadz Abdillah dengarkan dan tidak ada yang dijawab, dibela maupun dipersalahkan. Saya yang menyaksikan itu bertanya dalam hati, yang mana benar, yang mana salah, dan Abi akan bela yang mana, dan yang salah yang mana. Beliau hanya menyampaikan, nanti ketemu di masjid setelah sholat maghrib.
Setelah maghrib, Ustadz Abdillah menyampaikan tausiah yang pada intinya membawa falsafah jari. Jari kalau dia sendiri, dia tidak memiliki kekuatan. Namun apabila kelimanya utuh, maka ia menjadi sebuah kekuatan. Maka sendiri-sendiri tidak akan mampu kecuali bersatu. Isyarat itu kemudian dipahami oleh yang berselisih. Dan setelah isya, yang berselisih menyampaikan maaf dan bermaafan. Dan masalah terselesaikan. Ustadz Abdillah adalah sosok yang lihai menangani masalah dan menyelesaikan konflik. Kini Habib Seghab bin Muhammad Al-Jufri telah berpulang, Ustadz Abdillah telah kembali. Maka kerja-kerja pendahulu haruslah dilanjutkan oleh generasi berikutnya. Syarat mutlaknya adalah persatuan dan kesatuan. Al-Hairat haruslah dipikirkan bersama, dikerjakan bersama dengan cara pandang yang sama. Al-Hairat laksana kapal induk yang besar yang seluruh perangkatnya harus dapat bekerja sama untuk mengarungi tantangan dan gelombang yang dihadapi. Perjalanan dakwah, inspeksi sekolah-sekolah, undangan hari besar Islam, undangan peletakan batu pertama, peresmian sekolah, Ustadz Abdillah selalu menawarkan untuk merekrut siswa yang mau sekolah di pusat. Dalam perjalanannya beliau membawa calon santri yang beliau tempatkan di pesantren maupun kediaman beliau yang dikader dan kelak menjadi tenaga pendidik. Metode ini adalah cara guru tua yang beliau teruskan. Turnover tenaga pengajar yang beliau terapkan. Sebelum kemerdekaan, guru tua telah mencetak kader guru yang beliau tempatkan di berbagai daerah hingga ke pelosok desa. Jauh sebelum kita mendengar Indonesia mengajar, guru tua tanpa publikasi telah melaksanakannya dan terus dilanjutkan oleh penerusnya. Ustadz Abdillah seperti yang disampaikan di atas tadi, menempatkan guru untuk tugas mengajar baik masih duduk di bangku kelas 2 aliyah maupun yang telah tamat di berbagai daerah dan desa-desa untuk menghidupkan madrasah diniyah awaliyah ibtidaiyah di masa itu. Setelah beliau tempatkan, beliau tetap memantau perkembangan guru-guru tersebut dengan sesekali mengunjunginya atau berkunjung kepada beliau, meminta bahan, melaporkan perkembangan maupun masalah-masalah yang guru-guru hadapi. Kalau ada guru yang tidak betah pada satu daerah yang mengeluh, beliau pindahkan ke tempat lainnya hingga mendapatkan wilayah yang cocok oleh guru tersebut. Dan guru lainnya menggantikan posisi di daerah yang ditinggalkan hingga guru merasa cocok dan bertemu jodohnya. Bahkan beliau turut mencarikan jodoh, melamarkan hingga menikahkan guru di tempat mereka ditempatkan. Bahkan dari dana beliau sendiri dan tidak pernah minta pada kas Al-Hairat. Dan hal tersebut diakui oleh Kakanda Habib Seghab bin Muhammad Al-Jufri bahwa Abdillah selama pengabdiannya di Al-Hairat tidak pernah minta uang kepada saya, tidak pernah menyusahkan saya, kata Habib Seghab bin Muhammad Al-Jufri. Bahkan beliau mencari dana untuk Al-Hairat. Sikap tawaddu, kesederhanaan dan kedermawanan Habib Abdillah. Ketika buku sejarah Al-Hairat mau dibukukan yang ditulis oleh Ustaz Sofyan S. Kambay dengan judul Al-Hairat dari masa ke masa, beliau mendatangi Habib Seghab bin Muhammad Al-Jufri, ketua utama Al-Hairat, untuk meminta referensi dari ketua utama. Tetapi Habib Seghab berkata, kalau mau tanya sejarah Al-Hairat dan tentang Al-Hairat, tanya dengan Ustaz Abdillah karena Ustaz Abdillah yang paling dekat dan lama bersama guru tua. Namun Ustaz Abdillah pun menunjukkan penghargaan dan hormatnya dan sikap tawaddu pada sang kakak Habib Seghab bin Muhammad Al-Jufri. Mu'tamar Al-Hairat keempat tahun 1980, Habib Abdillah ditempatkan sebagai ketua satu atau berfungsi sebagai wakil ketua umum pengurus besar Al-Hairat. Ustaz Abdillah menolak menjadi wakil ketua umum PB Al-Hairat dan lebih memilih menjadi ketua majelis pendidikan. Dan hal tersebut saya dengarkan langsung dari Habib Seghab bin Muhammad Al-Jufri semasa hidupnya. Maka pada mu'tamar saat itu, nama Ustaz Abdillah berada di dua tempat, sebagai ketua satu dan sebagai ketua majelis pendidikan.
Ustadz Abdillah menempatkan posisi diri jauh di bawah, selain sebagai sikap tawaddu dari sang kakak yang berselisih usia 1 tahun darinya, juga menutup celah berbagai kepentingan, trik dan intrik masa itu untuk mengadu dan membelah keduanya. Habib Abdillah tahu bahwa beliau dipersiapkan oleh guru tua membantu kakandanya Habib Segap, dan Habib Segaplah pemegang mandat kepada berbagai kepentingan. Kemudian Ustadz Abdillah membunyikan alarm peringatan dengan berkata, "Saya dan Habib Segap," kata Ustadz Abdillah, "bagaikan bendera merah putih yang tidak bisa dipisahkan." Tantangan dan cobaan masa itu tidak ada separuhnya dari masa ini. Namun alhamdulillah berkah guru tua, Al-Khairat terus berkembang. Ustadz Abdillah sebagai ustadz, sebagai tokoh agama, tentu sering diundang di berbagai acara kalau ada undangan kepada beliau. Beliau tidak memilih-milih kendaraan. Kalau dijemput pakai motor, beliau naik motor. Dan Ustadz Abdillah adalah sosok ulama yang dekat dengan masyarakat bawah. Ketika beliau diundang ke acara selamatan terpilihnya gubernur masa itu, beliau telah bersiap untuk pergi, didampingi beberapa orang, salah satunya menantu beliau, Dr. Mohsen Ali Drus, dan telah lengkap dengan pakaian rapi. Tetapi setelah maghrib itu, tiba-tiba ada yang mengundang beliau untuk acara baca doa yang diundang secara mendadak saat itu juga dan dengan jemputan. Beliau kemudian menyampaikan kepada yang akan mendampingi beliau ke acara selamatan gubernur terpilih dan berkata, "Kalian ke rumah gubernur, saya mengisi undangan acara orang yang mengundang ini." Kemudian diselah, tapi kita sudah ditunggu Ustadz di kediaman gubernur terpilih. Ustadz Abdillah kemudian berucap, "Di rumah gubernur, di sana banyak orang yang bisa baca doa dan memimpin doa. Tapi di rumah orang yang mengundang ini, kalau saya tidak ke sana, terus siapa yang baca doa di sana?" Itulah potret Ustadz Abdillah yang mengutamakan masyarakat bawah. Pernah setelah perjalanan dari luar kota, habis sampai di rumah menjelang maghrib, setelah salat maghrib saya melihat beliau duduk di meja kerja dalam kamar beliau. Kemudian ada tamu yang salam, saya pun menyambutnya dan bertanya hajat tamu tersebut. Tamu tersebut berkata, "Mau mengundang Ustadz." Saya tanya, "Kapan?" Tamu menjawab, "Sekarang." Saya pun berkata, "Ustadz baru datang dari luar kota, beliau masih capek." Abi rupanya mendengar dari kamar beliau yang memang pintunya tidak tertutup rapat. Beliau langsung keluar dan menemui tamu tersebut dan bertanya langsung, "Ada apa?" Tamu menjawab, "Mau mengundang Ustadz." Beliau pun menjawab, "Ente tunggu sebentar, saya ambil surban dulu." Ketika masuk beliau memanggil saya dan berkata, "Ya Abdurrahman, jangan pernah kecewakan orang." Perkataan beliau itu terus teringat oleh saya hingga saat ini dan melaksanakannya sesuai batas kemampuan. Beliau tidak lelah walaupun kami tahu beliau capek. Beliau tidak mau kecewakan orang dan pesan beliau, jangan buat susah orang. Kalau ada siswa Al-Khairat tidak naik kelas dan mengadu kepada beliau, beliau tanya, "Apakah mereka bisa mengaji? Bisa sholat? Kalau bisa, naikkan." Di banyak urusan sulit, beliau mudahkan. Dan beliau pun pernah berkata, "Kalau kamu mau lihat orang di masa hidupnya, semua akan tergambar saat wafatnya." Kalau beliau dalam perjalanan dakwahnya diberi hadiah berupa sarung dan bentuk barang lainnya, beliau sedekahkan lagi. Kalau beliau berada di depan rumah sembunyi dari kami, beliau panggil tukang becak yang lewat, beliau berikan baju dan kadang uang. Beliau banyak sedekah yang tersembunyi hingga tukang becak yang kenal beliau dan memanggil beliau dengan sebutan Haji tanpa tahu beliau dan sosok beliau. Saat mengantar pelayat bertanya, "Siapa yang meninggal di tempat itu?" Disebut Ustadz Abdillah. Tukang becak itu pun berkata, "Haji yang tua itu
Dijawab pelayan itu, iya, tukang beca itu pun menggratiskan becanya pada yang melayat almarhum, yang dikenal oleh tukang beca tersebut kebaikan kepada dirinya, memberi tugas mengajar dan karamah Habib Abdillah. Habib Abdillah selalu membesarkan hati jiwa murid-muridnya yang ingin beliau tempatkan di daerah-daerah tertentu, di antaranya Ustadz Munir Muhammad Saleh. Kepada beliau yang ditugaskan di Kulawi, Ustadz Abdillah berkata, "Antum mengajar di sana, jangan khawatir apa yang kalian rasakan dan alami di sana, saya bisa merasakannya di sini." Habib Abdillah dikenal ahli firasat dan memiliki firasat yang tajam. Dalam sebuah hadis, "Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nurillah." Waspadalah terhadap firasat seorang mukmin karena mereka melihat dengan cahaya yang Allah berikan. Dibuktikan siang itu, tiba-tiba Habib Abdillah mencari kendaraan mobil dan mengajak Ustadz Munir Muhammad Saleh menuju Gorontalo. Di Gorontalo, Ustadz Abdillah menempatkan guru mengajar, Ustadz Muhammad Kasuba, mantan Bupati Halsel 2 periode, dan Munawar yang saat ini masih menjadi wartawan di BBC London, Inggris. Subuh Ustadz Abdillah tiba di Mautong dan di masjid bertemu dengan Haji Yusuf. Haji Yusuf ingin menjamu Ustadz Abdillah, namun Habib Abdillah berkata, "Saya hanya sebentar di sini. Nanti sekembalinya dari Gorontalo baru saya singgah lama di sini." Karena beliau merasa kedua muridnya sedang dalam bahaya, dan terbukti benar sebab salah satu murid beliau, Ustadz Munawar, yang bertipikal tegas dan sedikit keras, menyampaikan khutbah Jumat yang cukup keras dan memancing respon jamaah. Setelah sholat Jumat, jamaah kemudian mengepung rumah tempat tinggal kedua ustadz tersebut yang mengarah ke arah anarkis. Kedua ustadz tersebut dengan ketakutan yang sangat dan gemetar melihat massa yang mengepung rumah mereka tinggal. Siang hari, Ustadz Abdillah tiba dan langsung masuk ke rumah tersebut di tengah orang-orang banyak tanpa berkata dan menjemput keduanya dari dalam rumah. Beliau memegangi tangan keduanya menuju mobil. Setelah naik di mobil, dan mobil pun berangkat jalan kembali menuju Palu. Ketika Ustadz Abdillah ditanya, apakah massa yang mengepung itu tidak melihat mereka keluar? Habib Abdillah hanya menjawab, "Wallahu a'lam." Kembali Ustadz Abdillah memperlihatkan ketajaman firasat dan karamahnya. Ustadz Abdillah dalam perjalanan ke Pantai Barat menuju desa Pesik dan Lenju untuk acara maulid dan pembukaan Madrasah Diniyah Awaliyah, dan menggunakan alat transportasi perahu ketinting dan naik dari desa Leso. Setelah selesai sholat maghrib bersama beberapa santri, diantaranya Ustadz Haris santri asal desa Dolo yang dekat dengan Ustadz Abdillah, santri atas nama Rustam dan Ahi Salim yang masih usia TK, dan dua orang motoris ketinting tersebut. Di tengah perjalanan menuju tempat tujuan, badai pun tiba-tiba menghantam dengan gelombang laut yang dahsyat di seputaran laut Tanjung Manimbaya. Semua yang berada di atas perahu tersebut ketakutan, tegang dan muntah dengan kuatnya gelombang laut. Habib Abdillah kemudian menuju bagian depan perahu sambil mengayunkan surban beliau di atas air sambil berucap "skut, skut" yang berarti diam agar air laut tenang. Dan atas izin Allah, perjalanan itu pun selamat dan air laut pun kembali bersahabat dan mengantarkan Habib Abdillah dengan rombongan dan para santri sampai di tujuan dengan selamat. Beliau tidak punya rasa takut sedikit pun dalam perjalanan dakwahnya. Dari kisah seseorang yang hendak berhajat memiliki anak, orang tersebut berkeinginan berikhtiar menuju Palu bagian timur. Namun kemudian beliau bermimpi diarahkan menuju Ustadz Abdillah di dalam mimpinya. Beliau pun datang meminta air untuk ditiupkan Habib Abdillah. Habib Abdillah mengabulkan permintaannya dan ditiupkan air sebanyak 3 kali setiap malam Jumat.
Alhamdulillah, atas izin Allah pula, asbab doa, bulan berikutnya beliau mendapatkan buah hati satu-satunya. 1-2 bulan yang lalu, ada seseorang yang tidak berkenan disebutkan namanya, mengalami kesulitan keuangan. Tetapi beliau mengenal sosok Ustaz Abdillah dan sering mengirimkan fatihah hingga di puncak kesulitannya. Beliau bermimpi, Habib Abdillah yang berkata dalam mimpinya, nanti ada yang membantu ente. Masya Allah, keesokan harinya beliau dihubungi, diminta nomor rekening, dan esok harinya beliau mendapatkan rezeki puluhan juta rupiah dan masalah dan kesulitan keuangannya teratasi. Perjalanan terakhir dan hari kesedihan itu pun tiba. Ustaz Abdillah ketika menginjak usia 60 tahun, sakit pun mulai beliau rasakan. Beliau kadang berucap, kalau usia saya seperti usia Abah, ayah beliau Habib Muhammad bin Idrus Al-Jufri, berarti usia saya tinggal 3 tahun lagi. Dengan sakit beliau pun, beliau tidak pernah berhenti mengajar dan berdakwah. Kadang dalam perjalanan dakwah beliau pulang dalam keadaan terbaring di mobil dan dalam kondisi sakit. Namun beliau tidak pernah mau sedikit pun mengundurkan aktivitasnya, mengunjungi sekolah-sekolah Al-Khairat dari kampung ke kampung. Justru beliau merasa senang dan bahagia kalau melihat sekolah-sekolah yang ditangani langsung Habib Idrus bin Salim Al-Jufri masih terus terbuka dan jalan. Hingga Rabimnas Al-Khairat di Gorontalo tahun 2006, para tokoh Al-Khairat banyak yang menuju Gorontalo menggunakan transportasi udara. Namun Ustaz Abdillah memilih menuju Gorontalo dengan transportasi darat. Walaupun kondisi beliau tidak dalam keadaan sehat, beliau berbaring saja dalam mobil. Hingga pada Rabimnas tersebut dilantunkan nyanyian bait-bait syair guru tua oleh murid-murid Al-Khairat. Beliau pun antusias ikut melantunkan bait-bait syair tersebut hingga beliau berdiri sebagai ekspresi senang dan gembira. Sekembalinya dari Rabimnas, beliau pun kembali ke Palu dengan menggunakan transportasi darat. Ketika ditawarkan mengundangkan pesawat, beliau menolak karena beliau ingin melihat sekolah-sekolah di sepanjang perjalanan beliau dari Gorontalo menuju Palu. Sesampai di Palu beliau mulai kurang fit. Ustaz Abdillah di ruang tamu kediamannya melantunkan syair-syair gasida kakek beliau, Habib Idrus bin Salim Al-Jufri, yang menjadi kebiasaannya melantunkan syair-syair tersebut ketika beliau rindu akan sosok sang kakek guru tua. Atau beliau melantunkan bait gasida Imamul Haddad yang kerap beliau gasidahkan. Hari itu lain dari hari sebelum-sebelumnya. Ketika Habib Abdillah melantunkan bait syair sang kakek guru tua, tiba-tiba lukisan foto guru tua yang berada di dinding ruangan, Habib Abdillah pun menjawab, pasti bertemu. Beliau Ustaz Abdillah terus mengalami penurunan fisik yang pada akhirnya dirujuk ke rumah sakit Budi Agung. Di rumah sakit banyak guru-guru, murid-murid beliau, sahabat beliau, Abnaul Khairat mengunjungi beliau. Ustaz Abdillah mempersilakan semua tamu untuk bertemu dengannya, meskipun pihak rumah sakit tidak mengizinkan. Beliau tidak senang kalau ada yang menjenguk beliau ditahan untuk tidak bertemu dengannya. Hingga pada saatnya beliau telah minta untuk pulang, tidak kita bawa ke rumah, tetapi kita pindahkan ke rumah sakit Al-Khairat. Waktu itu rumah sakit Al-Khairat tergolong rumah sakit baru. Opsi itu kemudian disampaikan kepada Habib Abdillah dan beliau berkata, sama saja dan boleh mau coba juga. Yang bermakna beliau merasa rumah sakit Al-Khairat ibarat rumah beliau dan beliau senang dan ingin merasakan rumah sakit baru milik Al-Khairat. Menunggu keesokan harinya, beliau sudah tidak sabar lagi menunggu untuk dipindahkan. Subuh sebelum dipindahkan, beliau berkata, siang nanti banyak orang di Masjid Al-Khairat dari atas palupi. Tanpa kami sadari isyarat tersebut,
Ustadz Abdillah pindah ke rumah sakit Al-Khairat pukul 8 pagi. Sesampainya di rumah sakit Al-Khairat, beliau dikunjungi sahabat beliau dan tokoh senior Al-Khairat, di antaranya Ustadz Dahlan Tangkadere, Ustadz Mukhlis Sahdan. Kemudian mereka pamit setelah menjenguk dengan berkata, kami mau ke PB Al-Khairat, dan beliau menyambut dengan gembira, iya atur PB Al-Khairat, kata beliau. Selang beberapa saat, saat ada Habib Idrus bin Abdillah Al-Jufri, selang beberapa saat saya dan Habib Idrus bin Abdillah Al-Jufri serta Ibunda Sarifah Nur Al-Kaf istirahat sarapan pagi sejenak di luar kamar. Sesaat Ibunda Sarifah Nur Al-Kaf masuk ke kamar dan terkejut karena Ustaz Abdillah telah memasuki masa nazak. Habib Idrus kemudian menghampiri ayahanda dan saya menelpon Habib Segab bin Muhammad Al-Jufri dan berkata, Abi nazak. Karena kami panik, Abi pun kembali normal. Beberapa saat Habib Segab datang ke rumah sakit Al-Khairat. Setelah melihat sang adik, Habib Segab menuju masjid Al-Khairat. Beliau tahu adiknya akan segera kembali dan hanya menunggu waktu. Anak-anak dan saudara Ustaz Abdillah telah berada di rumah sakit Al-Khairat. Syarifah Sakinah, Habib Ali dan Habib Saleh telah lengkap menghantar Habib Abdillah bin Muhammad. 26 atau 26 Jumadil Akhir dalam usia 68 tahun. Proses yang begitu cepat, azan zuhur beliau kembali, saat azhar beliau telah dimakamkan. Pada saat Habib Abdillah dimakamkan, pada pukul 2 siang hari, di pelataran samping kamar beliau yang telah beliau persiapkan, Allah pun memperlihatkan kekuasaannya pada hambanya yang soleh. Tepat saat itu, di atas kediaman beliau, awan putih bertuliskan lafaz Allah yang diabadikan oleh Direktur Cabang Bank Syariah Mandiri yang sekarang bernama BSI. Dan dokumentasi tersebut beliau serahkan kepada Habib Segab bin Muhammad Al-Jufri yang sekarang yang telah mengkonfirmasi siapa saja yang melihat fenomena alam tersebut. Dan beliau menjawab dirinya dan kedua karyawannya. Dan dokumentasi tersebut sampai saat ini saya menyimpannya. Dan benar yang beliau sampaikan, siang nanti banyak orang di depan Masjid Al-Khairat. Dan orang-orang tersebut Abnaul Khairat yang menyolatkan jenazah beliau. Tepat di mana guru tua disolatkan. Habib Segah bertanya, ada wasiat? Habib Idrus bin Abdillah pun menjawab, ada Ami. Apa? Abi minta dimakamkan di halaman depan Masjid Al-Kautsar. Tetapi Habib Segab menjawab, saya mau taruh Abimu di Masjid Al-Khairat. Habib Idrus sebagai putra tertua Ustaz Abdillah berkata, lebih bagus. Maka Ustaz Abdillah dimakamkan di Masjid Al-Khairat. Yang pada malam harinya Habib Segab bermimpi guru tua datang menyiumi jidat beliau dan melihat guru tua berjalan bersama sang adik beliau, Habib Abdillah bin Muhammad Al-Jufri, di jalan Sis Al-Jufri. Mimpi tersebut kemudian dimaknai oleh Habib Segab bahwa guru tua senang atas keputusannya menaruh Ustaz Abdillah di Masjid Al-Khairat di sisi ayah dan kakeknya. Imam Ali bin Abi Talib mengatakan, fa'fuz bi ilmi da'is hayyam bihi abada annasul mauta wa ahlu ilmi ahya'u. Engkau beruntung selamanya karena ilmu. Semua manusia mati kecuali orang yang berilmu. Guru tua mengatakan, falau bazalta lahu dunya bi rahmatiha falam takmul hukuka sayyin takmila. Jikalau engkau telah berikan seluruh dunia beserta isinya, maka niscaya engkau tetap tidak dapat menembus jasa seorang guru dengan sempurna. Kini walaupun jasadmu telah tiada, namun kami yakin ruhmu selalu menyaksikan apa yang kami kerjakan. Semoga kami yang hidup dapat terus meneruskan jejak langkah dan pemikiranmu. Wallahu musta'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sangat luar biasa menakib yang disampaikan oleh anak beliau Habib Abdurrahman bin Abdillah bin Idrus Al-Jufri. Sebenarnya dalam acara masih ada dua
murid terbaik beliau yang akan menyampaikan testimoni. Tapi Manaqib tadi sudah sangat detail yang beliau sampaikan, sehingga dua testimoni dari murid terbaik beliau kita lompati, kita tunda, kita simpan untuk kita dengarkan insya Allah tahun depan. Selanjutnya kita akan mendengarkan secara hikmat tausiah haul yang akan disampaikan oleh Habib Sayyid Alwi bin Sen Ali Drus. Falyatafaddal mashkura. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah basitil yadaihi bil ataya wa muslihil zawahir wal khafaya wa dafi'is syurur wal balaya wa nasallallaha ta'ala an yaghfir lana wa lakumud dhunub wal khataya wa yuslih lana wa lakumul maghasid wan nawaya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: إِنَّ اللَّهَ يُؤْتِي الدُّنْيَا لِمَنْ يُحِبُّ وَلِمَنْ لَمْ يُحِبُّ وَلَكِنْ لَمْ يُؤْتِي الدِّينَ إِلَّا لِمَنْ يُحِبُّ. صدق الله وصدق رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Salam hormat kami sampaikan kepada seluruh hadirin hadirat, wabil khusus para tuan-tuan guru, para tokoh masyarakat, para pejabat, wabil khususil khusus para ulama dan para habaib, dan salam teristimewa kami haturkan kepada keluarga besar daripada almarhum Al-Habib Aidrus bin Sarim Al-Jufri. Hadir bersama kita Al-Habib Ali bin Muhammad bin Aidrus Al-Jufri yang kita doakan mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat. Keberadaan beliau di tempat ini, di acara ini menambah keberkahan buat kita semuanya insyaAllah. Dan mudah-mudahan almarhum Al-Habib Abdillah yang kita hadiri haulnya diangkat derajatnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan beliau di alam kubur bergembira atas amal baik putra-putrinya dalam mengadakan haul dan dicatat oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebagai anak-anak yang bakti kepada kedua orang tua. Juga salam hormat tidak lupa kami sampaikan kepada Al-Habib Muhsin bin Ali Al-Habashi, Al-Habib Aidrus bin Abdullah Al-Jufri, Al-Habib Ali bin Hasan Al-Jufri, Al-Habib Aidrus bin Ali Al-Habashi, Al-Habib Mutahhar bin Salih Al-Jufri, Al-Habib Muhsin bin Alawi Al-Aidrus, Al-Habib Abdul Bari bin Sumit, dan seluruh para habaib lainnya yang mohon maaf kami tidak sebutkan satu persatu. Kita doakan mudah-mudahan para habaib kita, para pejabat-pejabat kita, wakil gubernur kita semuanya panjang umur, sehat walafiat. Hadirnya kita di tempat ini mudah-mudahan pertanda Allah menginginkan kebaikan buat kita. Dan mudah-mudahan insyaAllah kelak kita dibangkitkan bersama sahibul haul, yang dimana kita dibangkitkan pula bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kalau saja sering kita mendengar bahwa inda dzikris salihin tanzilur rahmah, ketika kita menyebut salah seorang orang-orang yang saleh, hamba-hamba Allah Ta'ala yang saleh, maka turun rahmat. Wa kaifa bi aslahis salihin, dan bagaimana yang kalau kita sebut adalah manusia yang paling saleh, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara maghrib dan isya telah kita lewati, kita salat secara berjamaah salat maghrib, kita telah membaca sirah nabawiyah, membaca biografi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
pernah menyampaikan, perbanyaklah kalian salawat kepadaku di malam Jumat dan di hari Jumat. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita salawatkan pada malam hari ini, insya Allah mendengar salawat kita. Qala ba'dul arifin, berkata sebagian daripada ahli arifin, seseorang ketika bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka Allah utus malaikat menyampaikan salawat kita. Namun khusus buat malam Jum'ah yang penuh dengan keberkahan ini, jika salah seorang di antara kita bersalawat kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka salawat kita langsung didengar dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, langsung sampai ke hadirat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan salawat kita didengar oleh Rasulullah. Mudah-mudahan salawat kita sampai kepada telinga suci Nabi besar Muhammad SAW, sehingga Rasul bergembira kepada kita. Salah satu keistimewaan menggembirakan Rasulullah SAW adalah hadirnya kita di masjid yang mulia ini, mendengar manaqib manusia-manusia mulia, mendengar biografi manusia-manusia yang dikenal di langit, manusia-manusia yang viral dikenal oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kalau saja orang-orang seperti kita yang berkumpul di masjid yang mulia ini, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat 'alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. Tidak berkumpul suatu kaum di rumahnya Allah mengkaji Al-Qur'anul Karim dan menyebut nama-nama orang salihin dalam riwayat, menyebut nama Nabi besar Muhammad SAW, kecuali turun rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, turun keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ada satu poin penting, Rasul menyampaikan wa dzakarahumullahu fi man indah, Allah membanggakan kelompok tersebut di hadirat para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan perkumpulan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkumpulan kita menyebabkan kita insyaallah selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kita telah mendengar bagaimana manaqib almarhum al-habib Abdullah bin Muhammad ibn Abi al-Habib Aidrus bin Salim al-Jufri yang begitu luar biasa. Sudah cukup apa yang kita dengar dari biografi beliau, dari mulai pertumbuhan beliau sejak kecil, berakhlakul karimah, mempunyai ilmu yang sangat luas, beramal dengan amalan yang sangat-sangat dahsyat. Dan ada satu poin yang kita ambil dari biografi beliau ini adalah syadidul ihtimam bidakwah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sangat perhatian terhadap dakwahnya Nabi besar Muhammad SAW, di mana dakwah yang Al-Habib Ali Al-Habsyi radhiyallahu ta'ala arda, penyusun Maulid Simtud Darar, pernah menyampaikan salah satu perkara yang menggembirakan hati Nabi Muhammad adalah dakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kita telah mendengar bagaimana biografi almarhum, dengan lisannya berdakwah, dengan hartanya berdakwah, dengan amalannya berdakwah, dan yang terpenting beliau mengabdi kepada kedua orang tuanya dengan sangat luar biasa, mengikuti langkah ayahnya dakwah di setiap tempat ke tempat lain tanpa menggumbris kesehatannya, tanpa memperdulikan keadaan dirinya. Yang ditargetkan adalah kebahagiaan daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang di mana para ulama menyampaikan kalau saja seorang menggembirakan seorang muslim, Allah ciptakan dua malaikat istighfar buat beliau sampai yaumil qiyamah. Bagaimana kalau kita menggembirakan hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan Allah taala menegaskan di dalam Al-Qur'an, wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil walidaini ihsana. Allah telah menetapkan agar kita tidak boleh menyembah kecuali kepada Allah dan bakti kepada kedua orang tua. Pada malam hari ini kita menyaksikan keluarga besar daripada almarhum Al-Habib Abdullah ibn Al-Habib Muhammad Al-Jufri tengah menunjukkan cara bakti kepada kedua orang tua. Di mana bakti kepada kedua orang tua dibagi menjadi dua, ketika mereka masih hidup di antara kita dan ketika mereka dipanggil ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak manusia-manusia mulia diangkat tinggi derajatnya oleh Allah taala sejak zaman Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang sahabat bernama Harithah bin Nu'man. Harithah bin Nu'man merupakan pemuda yang di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Seperti diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, Nabi pernah menyampaikan, aku tidur dan bermimpi masuk ke dalam surga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan di dalam surga aku mendengarkan ada seorang tengah melantunkan ayat suci Al-Quran. Dan saat aku bertanya, siapakah orang yang melantunkan ayat suci Al-Quran tersebut? Maka malaikat menjawab, innahu Harithah bin Nu'man. Beliau adalah Harithah bin Nu'man. Maka Nabi menyampaikan, fadhalikumul bir, fadhalikumul bir, fadhalikumul bir. Ternyata yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, Harithah bin Nu'man terdengar lantunan ayat suci Al-Quran di dalam surga karena dahsyatnya baktinya beliau terhadap kedua orang tua, khususnya kepada orang tua beliau yang ibunya diurus dengan sangat luar biasa. Dan beliau menonjol akan tiga poin terpenting dalam kehidupannya. Yang pertama, syadidul mahabbah li Rasulillah, cinta yang sejati kepada Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, syadidul mahabbah bil Quran, cinta sekali dengan Al-Quranul Karim. Dan yang ketiga adalah syadidul bar lil walidayh, bahwa beliau ini sangat bakti kepada ibundanya. Ketiga poin penting ini menjadikan beliau, seraya saat ibundanya bertanya, di mana posisi putraku kelak di dalam keadaan di yaumil mahsyar, maka dia menyampaikan, posisi putramu kelak di surga tertinggi, surga Firdaus, luar biasa. Dan bagaimana keadaan beliau saat bakti kepada kedua orang tua, ini merupakan pelajaran penting buat kita. Pelajaran bagaimana beliau mencintai Rasulullah. Diriwayatkan bahwa ketika Nabi Muhammad SAW hijrah ke kota suci Madinah, beliau telah menyambutnya. Beliau termasuk pemuda yang sudah masuk Islam sedang kedatangan Mus'ab bin Umair radhiyallahu ta'ala wa arda. Beliau masuk Islam dan beliau mulazamah fi baiti Rasulullah. Beliau mempunyai beberapa rumah di sekitar rumahnya Rasulullah. Bahkan dalam riwayat, ketika Nabi Muhammad menikahkan putrinya Fatimah dengan Sayyidina Ali, rumahnya pun berjauhan, maka Harithah memberikan hadiah rumah kepada Nabi besar Muhammad SAW, memberikannya dengan penuh cinta dan penuh dengan mahabbah. Dan Harithah bin Nu'man radhiyallahu ta'ala wa arda merupakan salah satu simbol dari sahabat Nabi yang menonjol bagaimana cara mengabdi kepada kedua orang tua. Dan para ulama juga menyebutkan bahwa tata cara mengabdi yang kedua kepada kedua orang tua adalah ketika mereka dipanggil ke hadirat Allah subhanahu wa ta'ala, di mana salah seorang sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, apakah masih ada kewajiban untukku kepada kedua orang tuaku yang telah dipanggil oleh Allah ta'ala? Maka Nabi menyebutkan beberapa poin penting. Ya, ada kewajiban-kewajiban yang bisa kalian kau lakukan. Yang pertama, doakan kedua orang tuamu. Yang kedua, istighfarkan buat kedua orang tuamu. Yang ketiga adalah bersedekah atas nama kedua orang tuamu. Dan yang keempat, sambung tali silaturahmi dari sahabat-sahabat orang tuamu. Poin-poin penting inilah yang di malam hari ini kita hadir bersama. Kita membaca daripada maulid Nabi besar Muhammad SAW, membaca tahlil yang di mana tahlil ini kita khususkan kepada almarhum sahibul hal, yang harapan kita mudah-mudahan setiap zikir yang kita baca, setiap tasbih yang kita baca dapat sampai kepada almarhum dan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada salah satu riwayat di mana ada seorang muslim mukmin yang tengah diazab di alam kubur, lalu terhenti azab kubur tersebut. Maka muslim tersebut bertanya kepada malaikat, lima tagif fi azabik, kenapa kau berhenti dalam mengazabku? Maka malaikat mengatakan bahwa, ketahuilah putra putrimu sedang istighfar buat engkau, membaca istighfar buat engkau, Allah angkat daripada musibah dan azab tersebut kepada engkau. Dan jangan lupa bersedekah kepada kedua orang tua merupakan salah satu poin penting dalam kehidupan kita. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sekali lagi apa yang disampaikan di dalam biografi daripada almarhum sudah cukup untuk kita contoh. Udzkuru mahasina mawantakum, sebut kebaikan-kebaikan. Dan Habib Abu Bakar Adil masyhur pernah ditanya, bagaimana kita bisa istiqomah dalam menjalani kehidupan di zaman penuh fitnah? Maka beliau memberikan pesan yang paling penting kepada kita semuanya,
yaitu selalu ceritakan kaum solihin di rumah-rumah kalian, selalu ceritakan tokoh-tokoh orang mulia di rumah-rumah kalian, sehingga dengan menyebut nama mereka turun rahmat dari Allah, sehingga dengan menyebut nama mereka turun himmah, timbul keinginan untuk kita ittiba kepada orang-orang mulia tersebut sampai kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antum beruntung di kota seperti ini ada salah satu bintang yang dicintai oleh Allah Taala, bintang yang dicintai oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan ilmunya, yang dengan amalnya, yang dengan akhlaknya tersebar madarisil khairat berkat perjuangan dan keikhlasan, yang di mana para auliyaillah salihin setiap melangkah, setiap berucap, tidak mereka melangkah, tidak mereka mengucapkan kalimat melainkan mereka menunggu isyarah dari para aulia dan isyarah dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini merupakan salah satu bentuk bakti yang bisa kita tunjukkan dalam diri kita. Maka dari itu mari dalam kesempatan yang sangat singkat ini, kumpulnya kita di masjid yang mulia ini, ayo kita bawa Al-Habib Abdullah bin Muhammad ke rumah kita. Kita hidupkan sirah daripada pribadi beliau kepada diri kita. Kita hidupkan akhlak beliau di anak-anak kita. Kita hidupkan sunnah-sunnah yang beliau contohkan. Dan yang paling terpenting bagi para pemuda-pemuda khususnya adalah bagaimana kita mengambil semangat dakwahnya beliau, semangat perjuangannya beliau, dan semangat menyebarkan kedamaian di antara masyarakat yang ada di kota ini khususnya. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan para habaib kita, para ulama-ulama kita panjang umur sehat wal afiat. Kita doakan Habib Ali insyaallah panjang umur sehat wal afiat, dimudahkan segala urusannya, dan mudah-mudahan berkat beliau kita mendapatkan keberkahan dari beliau dan dari kakek-kakek beliau sampai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang terpenting, ayo kita bawa syariat Rasulullah ke rumah kita. Kita boyong Nabi Muhammad ke rumah kita. Mulai malam hari ini harus kita resapi apa yang kita sampaikan, apa yang kita ucapkan. Dan Habib Abdullah bin Al-Haddad berpesan, jika kalian ingin hidup kalian, jika ingin kehidupan kalian terjaga dan dijaga sama Allah Ta'ala, maka peganglah modal utama yaitu aklul halal, makanlah dari rizki yang halal. Seraya beliau menyampaikan, man akalal halal ata'at jawarihu syaa mabad, wa man akalal haram asad jawarihu syaa mabad. Siapa-siapa yang selalu mengkonsumsi dari sesuatu yang halal, maka pribadinya orang tersebut enteng buat ibadah. Dan barang siapa mendapatkan rizki mengkonsumsi dari sesuatu yang haram, maka tubuh tersebut enteng buat bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mata wajadta nafsaka takasuran anil ibadah, kapan kita jumpai diri kita lalai untuk ibadah, malas untuk melakukan amal ibadah, malas untuk mencontoh biografi yang dicontohkan oleh almarhum, maka ketahuilah ada sesuatu yang syubhat masuk ke rumah kita. Maka ketahuilah dikhawatirkan ada sesuatu yang haram masuk ke dalam rumah kita, sehingga kita terhalang daripada ma'rifah dan kita terhalang daripada mahabbah kepada para awliya as-salihin. Maka dari itu modal utama yang kemudian disampaikan oleh para ulama, setiap hadirnya kita di haul seperti ini adalah tanamkan mahabbah yang lebih kepada mereka, tanamkan keyakinan tasdik kepada mereka, karena mempercayai daripada karamahnya mereka merupakan wilayatus sughra di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah para aulia salihin ini, mereka orang-orang yang kalau kita sebut mereka tahu kita sebut, mereka ittiba Nabi besar Muhammad sallam enggak sembarangan, dan mereka orang-orang yang sangat dekat dengan Allah dan dekat dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan sebagai penutup, ada seorang sahabat yang di mana bertanya kepada Nabi besar Muhammad SAW, ya Rasulullah, mata sa'ah, kapan datangnya kiamat? Nabi bertanya kepada orang tersebut, ma'adatalah, apa persiapanmu? Maka sahabat itu mengatakan, aku enggak punya modal apa-apa ya Rasulullah, yang aku miliki adalah mahabbahku kepada engkau ya Rasulullah. Maka Nabi menyampaikan, al-mar'u ma'aman ahbab, seorang dibangkitkan bersama idolanya, seseorang dibangkitkan bersama kekasihnya. Dan Sayyidina Anas bin Malik mengatakan, demi Allah,
Belum pernah aku mendengar hadis yang paling menggembirakan selain hadis yang diucapkan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagai penutup pula, Al Habib Abdullah bin Haddad sahib Ar-Ratib, yang beliau ini juga auliaillah. Luar biasa, di zaman beliau, beliau selalu sholat 5 waktu di Masjid Al-Hawi. Di tengah-tengah rumah beliau, di sekitar warga beliau itu, ada orang-orang awam yang mereka bukan orang alim. Mereka orang-orang awam biasa, tapi punya modal mahabbah yang sejati kepada Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Suatu malam, orang tersebut tertidur dan bermimpi telah dipanggil oleh Allah Ta'ala. Wafat. Ketika beliau digoyong dan dimasukkan ke alam kubur, ketika sudah dimasukkan ke dalam kubur, subhanallah, akan datang dua malaikat saat yang spontan hadir Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad radhiyallahu ta'ala arda. Sehingga saat kedatangan Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, kedua malaikat tadi mengurungkan untuk tidak menjadi penanya kepada orang tersebut. Maka bahagialah dia. Lalu dia pun terbangun di malam hari dan beliau bergegas menanti masuknya waktu fajar. Beliau bersiap-siap dan ingin menceritakan kisah ini kepada Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Ketika beliau terbangun salat subuh, dia sengaja ingin bersalaman paling akhir dengan Habib Abdullah bin Al-Haddad. Kita sudah tahu bahwa Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad tidak bisa melihat. Maka ketika setiap orang bersalaman, orang ini bersalaman terakhir kepada Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad seraya ingin bercerita. Namun spontan Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad mengatakan, "Hai saudaraku, apa yang kau impikan semalam bukan saja buat engkau. Siapapun yang cinta padaku, aku akan menjadi penolongnya di alam barzah, insyaallah." Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad dan para aulia salihin bukan manusia sembarangan. Mereka manusia pilihan. Maka dari itu, ayo mahabbah ini kita tanamkan dan kita akarkan di dalam diri kita, pada anak-anak kita, para sahabat-sahabat kita, agar insyaallah ketika kita dipanggil oleh Allah Ta'ala, kita bisa dibangkitkan bersama mereka semua, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma inna nasruka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihatan fil jasad wa si'atan fil rizq taubatan qablal maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amana min azab wa nasiba min al jannah warzuqna an nadhar ila wajhikal karim. Allahumma ya man akramtana bi hadhihi al atiyah وخصصتنا بهذه المزية نسألك أن تربطنا بالحضرة المحمدية فإننا نطلب منك أن لا تحشرنا إلا في زمرة هذا الحبيب ولا تدخلنا إلا في دائرة ذاك الطبيب وإذا ورد الواردون إلى حوضه فاجعلنا من أوائل الواردين وإذا نظر إلى جماله جمال طلعته فاجعلنا من أوائل الناظرين. اللهم إنه كرم تفيد من حضرتك الواسعة فهذه الأيدي امتدت إليك سائل إليك وراغب لديك. ألا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اجعلنا للحاضرين والحاضرات وللسامعين وللسامعات من خيار أمة نبيك محمد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Syukuran Habib. Setelah kita mendengarkan tausiah yang disampaikan oleh Al-Mukarram Habib Said Alwi bin Sen Al-Idrus, semoga apa yang beliau sampaikan akan menjadi bekal kita dan untuk menambah mahabbah kita kepada guru kita almarhum Habib Said Al-Dibla bin Muhammad Al-Jufri. Jamaah haul yang dimuliakan Allah, sebelum kita mengaminkan doa yang akan disampaikan langsung oleh Habib Said Ali bin Muhammad Al-Jufri, kita akan mendengarkan ucapan terima kasih dari Sahibul Hajah, dari keluarga, yang akan disampaikan langsung oleh Habib Said Idrus bin Abdillah Al-Jufri Faliyafadhan Dalbashkuru.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المجيب الدعوات القائل في محكم الآيات البينات ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات، والصلاة والسلام على سيد السادات سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الفضل والكرامات. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, selawat seiring salam kita haturkan kepada baginda afdhalus salatu wassalam. Semoga rahmat Allah, maghfirah Allah bercucuran pada saat ini di rumah Allah ini, dan insyaallah apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah. Alhamdulillah, saya tidak akan berpanjang. Saya mewakili keluarga mengucapkan banyak terima kasih kepada semua yang hadir, wabil khusus para dari para ulama, para habaib dari pemerintah daerah Provinsi Sulawesi Tengah. Juga ada tamu kita dari Jakarta. Saya tidak bisa sebut satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat saya dan ta'zim saya kepada semua. Saya melihat jam sudah pukul 10. Mungkin sudah lama tadi mendengarkan manaqib. Sebenarnya Al-Walid tidak ingin kepengen dia ditahu amal kebaikannya. Dia tidak ingin tahu apa yang beliau buat. Beliau selalu berpesan kepada al-fakir, jangan perlihatkan kebaikanmu, lakukanlah kebaikanmu, biar Allah yang mengetahuinya. Bahkan di akhir hayat, hanya satu saja yang sedikit saya tambahkan. Di saat beliau mau wafat, saya minta sama Allah, ya Rabb, sawasul sama Al-Habib Idrus bin Salim Al-Jufri, saya berada di telinga beliau, mohon ya Allah, berikanlah umur untuk beliau. Beliau ini dalam hati, beliau lihat kepada saya. Dia katakan, ya Idrus, sudah waktunya. Saya terdiam, saya tidak bisa bercakap apa-apa. Inilah ajal. Apa manfaatnya buat kita? Selagi kita ada manfaat, ada waktu, gunakanlah untuk kebaikan. Fastabiqul khairat. Al khairat ini punya kita semuanya. Berada di Sulawesi Tengah, lakukanlah kebaikan ini. Siapa yang melakukan kebaikannya, dia akan bersama Al-Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Dan itu yang beliau pesan kepada saya. Dan dia terakhir mengatakan, setelah dia katakan tadi sudah waktunya, dia katakan, berangkatlah dakwah kemana saja kau mau pergi. Itu pesannya. Mudah-mudahan yang sedikit ini bermanfaat untuk saya dan kita sekalian. Mudah-mudahan malam yang penuh barakah, tidak terasa beliau sudah 17 tahun meninggalkan kita. InsyaAllah semua abna'ul khairat, simpatisan al-khairat, semua yang beliau cintai. Dan itu yang selalu beliau katakan kepada saya. Saya cintai murid saya, saya cintai mereka. Jangan kau merasa iri. Saya kadang-kadang melihat kalau beliau begitu sayang sama muridnya, kadang-kadang anaknya beda sama muridnya, sehingga dia katakan begitulah yang dilakukan oleh Jaddat Al-Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Beliau sangat mencintai muridnya, dan muridnya adalah segala-galanya bagi beliau. Kalau beliau melihat muridnya sukses, itulah kebahagiaan yang terbesar sama beliau. Beliau susah kalau melihat murid-murid beliau susah. Saya melihat itu kalau saya berada bersama beliau salat Jumat, nanti dia tanya sama muridnya, ente punya musyaharah bagaimana, ente punya gaji sudah dibayar belum Ustaz, nanti ente pulang, ente ke Palu, ente ambil di rumah. Saya bingung, saya bilang saya tidak ada uang, tidak dikasih, tapi muridnya dikasih. Tapi itulah beliau. Beliau bilang, nanti engkau akan tahu ya Idrus pada saatnya. Semua itu terjawab setelah perjalanan waktu. Mudah-mudahan ini haul menjadi keberkahan buat kita sekalian. Amin. Sesuai dengan seperti yang disabdakan, gumu mafurul lakum qad budidat sayiatikum hasanat. Berdiri kalian dalam satu majlis, semoga kalian diampuni oleh dosa-dosanya oleh Allah, diganti kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sini di sini para habaib, ada para tokoh-tokoh dan juga para ulama yang pantas untuk berbicara. Saya mohon maaf, mudah-mudahan para ulama, para guru-guru kita dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus Al-Walid Al-Habib Ali bin Muhammad bin Idrus bin Salim Al-Jufri, kita doakan beliau sehat walafiat, dipanjangkan umurnya oleh Allah.
Allah Subhanahu wa taala, juga penceramah kita yang kita datangkan khas untuk acara haul ini, Al Habib Alwi bin Zain Al Idrus. Kita doakan beliau sehat wal afiat. Amin. Mudah-mudahan dakwah beliau terus berjalan dan insyaallah apa yang beliau sampaikan tadi mengena dalam hati kita. Dengan cinta kita bawa cinta ini ke rumah masing-masing. Amin. Tidak ada yang bisa mengalahkan cinta. Ada satu Habib, Habib Ja'far Al-Kaf, pernah satu waktu jam 2 malam bersama saya. Saya menanyakan sesuatu hal kepada beliau, yang dia putar apa? Yang dia putar lagu Memes. Saya bingung, ini lagu apa ini? Lagu cinta. Akhirnya pada selesai dia putar, dia katakan, masih kama cinta. Kalau kita cinta, yang di langit akan cinta sama kita. Kalau cinta, pasti dibalas dengan cinta. Mudah-mudahan malam ini malam cinta sesama kita. Abnaul khairat dan semua simpatisan al khairat. Dan insyaAllah kebahagiaan ini, kebahagiaan yang luar biasa. Beliau Al-Habib Abdillah tidak mau dilaksanakan haul seperti ini. Cuma permintaan dari Abnaul khairat dan semua guru murid-murid mengatakan, Habib bikin acara haul beliau supaya kami bisa mengenang beliau. Baik, saya akan sampaikan. Mudah-mudahan acara ini menjadi barokah buat kita sekalian. Sekali lagi saya mewakili dari keluarga mengucapkan banyak terima kasih kepada semua yang hadir. Allah yang membalas kebaikan dan ke semua yang apa yang bisa dilakukan pada saat ini hadir, sehingga tidak ada yang bisa tempat, mungkin ada yang tempat yang tidak pantas untuk duduk, mungkin ada makanan yang kurang baik. Mudah-mudahan ini akan dapat balasan dari Allah dengan kebaikan-kebaikan. Juga ibu-ibu yang di belakang ada yang berdiri tidak ada tempat duduk, saya mohon maaf, kami mohon maaf mewakili ibunda tercinta Syarifah Nur. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Beliau amin. Mengucapkan banyak terima kasih kepada semua yang hadir. Mudah-mudahan kehadiran ini menjambah kebahagiaan kami sebagai keluarga karena mendapatkan silaturahim dari semua yang hadir. Mudah-mudahan Allah membalas kebaikan ini. Tidak ada yang bisa membalas kebaikan, hanya Allah Subhanahu wa taala. Kebaikan yang satu Allah akan balas 10, 70 dan tidak ada hitungannya insyaallah. Itu saja dari saya tidak kuat rasanya teringat dengan beliau. Mudah-mudahan malam ini malam penuh barakah buat kita sekalian. Wallahu musta'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah haul yang dimuliakan Allah, tibalah kita di penghujung acara yang akan kita dengarkan bersama doa yang dipimpin oleh guru kita, guru mulia kita Al-Mukarram Habib Sayyid Ali bin Muhammad bin Khalifatul. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi faj'al mujtama'na ghayatu husnul khitami wa atinama qad sa'alna min ataya kal jisami. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah. Jamaah haul yang dimuliakan Allah, doa yang sangat singkat tetapi sangat menyentuh hati kita, dan semoga kita semua yang hadir di sini yang memiliki hajat-hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya acara istirahat, keluarga telah menyiapkan santapan ala kadarnya. Kepada petugas kami persilakan. Kami mohon bersabar untuk tetap berada di tempat duduk. Thank you.
Oh,